Te esperamos este sábado 10 de marzo del 2018 en el Salón Oasis. 421 de la 10ª Street, Austin, Minnesota, 55912. Directamente desde Arcadia, Wisconsin, llega la nueva era de la música versátil. Grupo Desvelo Show y Yadira Sandoval. Grupo Desvelo Show y Yadira Sandoval. Tocando lo mejor de cumbias, corridos, tierra caliente, zapateados y más. En la música grabada y versátil llega el sonido que conquista. Sonido Memos, 100% Maltrata Veracruz. Sonido Memos. Rumbentos. Antes de las 9 de la noche pagan únicamente $10. Después de las 9 de la noche, $15. Evento de 7 p.m. a 1 a.m. Informes al 507-318-0568. Ya lo sabes, en Salón Oasis, Grupo Desvelo Show y Yadira Sandoval, Sonido Memos, este sábado 10 de marzo del 2018.